Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Pradana Adiputra prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahinane mangkin, Saniscara Kliwon wuku Krulut, tanggal 1 Agustus warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, kahanan manyama pasikian tur manyama braya karasayang ring rahina Tumpek Krulut ring Kabupaten Gianyar, tanggal 1 Agustus. Sajroning mikelingin rahina Tresna Asih, anutin Dresta Bali, Gubernur Bali magiang panyiuan porsi ajengan gratis majeng krama, sakadi sane kapanggih ring warung nasi pindang Dadong Rintin, Jalan Raya Sakah, Kecamatan Sukawati, Kabupaten Gianyar. Daweg kala semeng, gegiras kramane sampun kapanggih. Antrean sane lantang nanging trepti kapanggih antuk sida molihang ajengan khas lokal irika, tios ring Gianyar, ajengan gratis taler kalimbakang ring 15 genah sane wodar ring sia kabupaten kota. Program inucap taler sapisanan antuk nyokong angga UMKM kuliner lokal, Gubernur Wayan Koster rauh langsung ring genah irika antuk mabligbagan sareng pengelola warung tur mastikayang parikrama mamargi antar. Tumpek Krulut taler kasemertinin antuk saling asih ring kawentenan program traktir ajengan gratis puniki sapisanan pangupaya nangiang kauripan sane rahayu, kramane miwah pengelola warung taler ngicen apresiasi program inucap. Sane nuenang warung nasi pindang Dadong Rintin, I Wayan Suarsa maosang, parikrama puniki ngwantu promosi warung ipun, sapisanan nyokong pikulihan ipun, sane ketahnyane 6 kantos 7 yuta, rauh mangkin sawatara 8 juta rupiah, paiketan dane ngaptiang gubernur setata ngutamayang rakyat saha ngraksa kaajegan budaya Bali. Silih tunggil krama, Buda, marasa seneng sida polih ajengan gratis nasi sela miwah bipindang, dane ngicen apresiasi miwah paramasuksema majeng program Gubernur Koster, nglintangin program inucap, kaptiang perekonomian UMKM kuliner lokal sayan nglimbak, tur sida ngemit nilai-nilai luhur kabudayan Bali setata ajeg. Kup miwah Gung Yuli, Bali Post, Biru Gianyar, nguningayang. Pamiarsa, program antuk magiang ajengan gratis sane kalimbakang Gubernur Bali Wayan Koster nemonin rahina Tumpek Krulut kasanggra dahat becik olih krama Bali sakadi sane kapanggih ring Kabupaten Klungkung. Asapuniki antrean panjang sane kapanggih ring Warung Lawar X Balung, Jalan Baru Tabih Takmung, Banjarangkan, Klungkung. Daweg galah 10 semeng, krama sampun ngantosang, yadiastun warung wau mabukak ring galah 12 tengai. Silih tunggil pangunjung, Ibu Dewi, polih gatra program Pak Koster ngicen traktiran ring Tumpek Krulut saking media, sane ngawinang ipun ngantri ngriinin sapisanan ngaturang paramasuksema majeng Gubernur Bali ring kawentenan program inucap. Indike sakadi inucap taler kawedarang putra sane ngaptiang taler program puniki sida kalanturang. Mantap. Sering makan sini? Baru pertama kali. Tidak. Apa? Iya. Dari jam berapa ngantri? Dari jam 9 saya keluar dari rumah. Sebenarnya dari jam 9 yang udah ke sini. Karena nggak tahu jam. Katanya jam 12 baru gini. Nggak tinggal tadi. Udah rame. Udah rame. Baru ke sini. Tahu-tahu udah rame. Tahu program iki gratis dari mana, Ibu? Dari sosmed. Di IG, di IG, di TikTok. Gimana pendapatnya, Ibu? Bagus apa program ini? Bagus. Kalau bisa sering-sering. Bisa sering-sering ya? Setiap sebulan sekali. Sebulan sekali. Sebulan sekali. Sih pada program. Terima kasih ini, gini untuk ini Pak Koster ini. Bagus nih programnya untuk tapi Pak Gubernur. Pak Gubernur. Mantap. Lianan punika, sane nuenang warung Lawar X Balung, Gusmang maosang, program Koster ngicen traktiran ritatkala Tumpek Krulut puniki, dane nyiagayang 200 porsi gratis, jangkep madaging lawar kuah balung nasi miwah sate tur digelis karereh pangunjung. Dukung UMKM. UMKM-nya gitu. Oke, ditraktir. Peluang promosi juga untuk yang pokoknya semua Pak Gubernur kan. Apa sirup saya, Pak? Tiang Made Bagus Baskara, tiang biasa dipanggil Gusman. Gusman. Ya, makasih Pak Koster atas jamuannya hari ini. Program Gubernur Koster ngicén traktiran ring Tumpek Krulut antuk nedunang 15 UMKM ring sawatara genah sajebag Bali. Agus Sudiatmika, Bali TV. Indik tangga élektrik ring Pura Agung Kertajaya. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pamiarsa, sajeroning nyanggra pujawali kaping 65 Pura Agung Kertajaya Tangerang, prawartaka pujawali miwah umat Hindu Tangerang ngaturang ayah saha mreresik ring pura. Ring galah inucap taler mapasang tangga élektrik ring palinggih Padmasana. Sajeroning nyanggra pujawali kaping 65 Pura Agung Kertajaya Tangerang, prawartaka pujawali miwah umat Hindu Tangerang ngaturang ayah miwah mreresik ring pura. Ring galah inucap sapisanan galah antuk masang tangga éléktronik ring palinggih Padmasana. Ketua Suka Duka Hindu Dharma Banjar Tangerang I Made Suwarta tetujon masang tangga éléktrik utawi hidrolik ring pura, wantah matetujon antuk ngwantu pinandita utawi prajuru pura ritatkala jagi ngunggahang utawi nedunang daksina linggih utawi banten. Daksina linggih utawi banten ring palinggih mangdane aman, saha mastikayang kasucian miwah kaamanan sajeroning pamargin upacara. Pada hari ini, kita umat di STAD Banjar Tangerang melaksanakan ngayah umum dalam rangka Puja Wali ke-65 Pura Agung Pura Jaya Tangerang yang jatuh pada hari Sabtu, bertepatan dengan Tumpek Krulut, 1 Agustus 2026. Di hari ini kegiatan ngayah kita yaitu pasang tangga elektrik yang seperti dilihat di belakang kita, itu untuk, apa namanya, keamanan dan kenyamanan pinandita kita yang akan mundut daksina linggih ke area Padmasana gitu. Dan juga hari ini kita melaksanakan ngayah umum untuk pasang wastra, terus juga untuk, apa namanya, pasang asagan, sangga surya, juga untuk kerapian area pura seperti misalnya pemupukan tanaman, juga untuk perapian area parkir seperti banyak, dan juga ada kegiatan membersihkan area toilet kita, yaitu punia dari umat kita di BSD. Jadi sehingga dari nanti, pada saat Puja Wali nanti semuanya dalam keadaan baik, tertata rapi. Itu harapan. Parikrama inucap taler kaidin antuk ngayah majajayan olih Serati Banten miwah umat ring Tangerang. Puja Wali kaping 65 Pura Agung Kerta Jaya Tangerang mamargi ring tanggal 1 Agustus warsa 2026. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Indik puncak karya Parahyangan Agung Buana Raksati. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pamiarsa, nemonin rahina Purnama Sasih Karo, panyatusan umat Hindu sajebag Jabodetabek, tangkil ring Puncak Karya Wrespati Kalpa, Padudusan Agung, Pendawa Ratna, saha Puncak Karya Agung Ngenteg Linggih ring Parahyangan Agung Buana Raksati Sodong Tigaraksa. Upacara inucap taler karauhin olih Wakil Menteri Pariwisata Ni Luh Puspa miwah Wamendukbangga Isana Bagus Oka. Nemonin rahina Purnama sasih Karo, panyatusan umat Hindu Jabodetabek tangkil ring Puncak Karya Wrespati Kalpa, Padudusan Agung, Pendawa Ratna, saha Puncak Karya Agung Ngenteg Linggih ring Parahyangan Agung Buana Raksati Sodong Tigaraksa. Upacara inucap taler karauhin olih Wakil Menteri Pariwisata Ni Luh Puspa miwah Wamendukbangga Isana Bagus Oka. Ni Luh Puspa ngaptiang mangdane umat setata ngemit kelestarian pura nglintangin tetiga pamargi utama, inggih punika ngemit kebersihan angga, etika, saha ngemit palemahan ring wewidangan suci pura. Ni Luh Puspa taler nyokong tur ngaptiang Parahyangan Agung Buana Raksati sida kabungkah anggen wisata religi miwah genah edukasi keberagaman ring Kabupaten Tangerang. Waktu itu kita berapa, 2 minggu yang lalu, mungkin 3 minggu yang lalu ya. Dan mendengar cerita bagaimana tempat ini dibuat, bagaimana pura ini dibangun. Dari 18 KK sekarang 118 KK, sudah nambah 100. Luar biasa sekali. Tentu semua atas kehendaknya Widi. Tentu semua tentu atas restu beliau. Tentu kita hari ini patut untuk mengucapkan puji syukur yang luar biasa ke hadapan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Karena hari ini kita semua bisa berkumpul dalam kondisi yang sehat dan kondisi yang baik bersama-sama. Bapak Ibu hadirin yang saya hormati, saya mendengar cerita panjang tentang perjalanan pura ini membuat saya yakin bahwa kekuatan umat Hindu itu luar biasa sekali. Kalau kita mengenal tentang gotong royong yang saat ini Bapak Presiden selalu mengingatkan kepada kami bahwa membangun bangsa ini dengan gotong royong, saya rasa kita ada cita-cita bagaimana agar lingkungan ini menjadi, apa, Kampung Bali. Nah, ini saya dorong, ayo, mudah-mudahan bisa kita wujudkan. Dan kita di sini juga dibangun ekowisata, ya, dengan pura ini bisa menjadi salah satu kekuatan. Dan tentu sebagai Wakil Menteri Pariwisata, saya sangat mendorong hal ini bisa kita wujudkan bersama-sama. Saya siap untuk berkolaborasi, siap untuk mendukung. Tapi yang paling penting dari itu semua, Ketua Suka Duka Hindu Dharma Sementara itu, Ketua Suka Duka Hindu Dharma Banjar Tangerang, I Made Budi Hartawan, mengatakan, mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh umat Hindu se-Jabodetabek yang sudah membantu sehingga karya agung Ngenteg Linggih berjalan lancar dan baik. Tangerang, Banten melaksanakan karya puncak Ngenteg Linggih Parahyangan Agung Buana Raksati. Matur suksma, luar biasa dukungan dari Bu Haji Halil selaku Ketua PHDI Provinsi Banten, juga semeton-semeton dari Jakjaban, Jakarta, Jawa Barat, dan Banten. Luar biasa dukungannya. Matur suksma, semeton-semeton kami sudah mendukung kegiatan ini. Dumugi semeton polih karahayuan. Melaksanakan upacara Ngenteg Linggih, Penawa Ratna, Wraspati Kalpa Agung, Labuh Gentung. Labuh Gentung, ya. Dan Wraspati Kalpa Agung. Jadi, sangat lengkap upacara Ngenteg Linggih ini. Setelah umat Banjar Tigaraksa selama lebih dari 8 tahun membangun pura yang luasnya hampir 5.000 meter persegi, yang dibangun secara swadaya, dan juga banyak umat yang mempunyai untuk pembangunan ini, termasuk juga peran pemerintah dan juga ada peran Pariwisata untuk gotong royong menyelesaikan pembangunan pura ini. Astungkara, dan pura ini sudah ada IMB-nya. Ya, udah. Astungkara, sehingga hari ini bisa dilaksanakan upacara Ngenteg Linggih. Yang kedua, kami apresiasi, salut, karena upacara ini bisa dilaksanakan, ya, berkat gotong royong juga dari semua pihak. Tadi Ketua Banjar menyampaikan bahwa kehadiran umat dari seluruh Provinsi Banten, Jakarta, dan Jawa Barat untuk hadir dan memberikan doa. Saking Tangerang, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Indik Santi Puja ring Desa Sodong Tigaraksa. Orti punika jagi katur malih ajebos. Pamiarsa, panyatusan pinandita rauh saking Jakarta, Tangerang, Bogor, Depok miwah Bekasi, sajeroning ngamargiang Santi Puja ring Karya Agung Ngenteg Linggih, Parahyangan Agung Buana Raksati, Desa Sodong, Kecamatan Tigaraksa. Panyatusan pinandita Jakarta, Tangerang, Bogor, Depok miwah Bekasi rauh antuk ngamargiang Santi Puja ring sajeroning nyanggra Karya Agung Ngenteg Linggih, Parahyangan Agung Buana Raksati. Manggala prawartaka Karya Agung Ngenteg Linggih I Wayan Karyana maosang, Santi Puja wantah matetujon antuk manggih kasukertan, panyucian, saha kahanan imbang jagate ring sekala niskala sajeroning ngamargiang Karya Agung Ngenteg Linggih, Parahyangan Agung Buana Raksati Sodong. Jadi ini adalah kegiatan rangkaian dari kegiatan dudonan Puja Wali Ngenteg Linggih ring Parahyangan Agung Buana Raksati. Nah, hari ini adalah hampir 300 pinandita ranang istri dan stradi banten yang berada di wilayah DKI Jakarta Raya, Bogor, Bekasi, Depok, dan Provinsi Banten. Nah, ini harapan kita adalah keguyuban di Nusantara ini seperti apa yang kita laksanakan hari ini. Itu yang kita harapkan bersama. Mungkin misalnya ada 300 genta yang berbunyi, itulah vibrasi yang akan yang kita dengarkan nanti saat nanti Santi Puja berlaksana. suaran mantra suci umat Hindu, cihna pangrastiti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, nglintangin mantra-mantra utama sakadi Gayatri Mantra, Trisandya, miwah Om Namah Siwaya. Saking Tangerang, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.